Чил айының пастағы кӱннерінде Ағбанның спорт ӧргізінде тиксі Сибирьдегі 234 кӱресчі кибіссер кӱс сыназарға сыххан. Мындағ оңдайнаң грек-рим кӱрезінҷе тоғыс команда 12 кӧдірімде Россия марина сығып аларға таллағ иртті. Че чииттер аразында мындағ улуғ марығны пісте иртірерге республиканың грек-рим кӱрезінҷе федерациязы тоғысты 2 чыл изере апарған. Ол кӱстеністің салтары Сибирьдегі иң кӱстіг кӱресчілер Ағбанда чыылысханы полча. Пу марығ, конечно, в первую очередь пістің президент Федерации спортивной борьбы Вадим Ильич Топоевха, ол инициатива пирген піске, тренерларға, что мындағ марығ пісті Хакасияда надо иртірерге. Ну, піс анаң звонить полғабыс Новосибирской областьсар, анаң Москвазар, что пістің мындағ спортивный комплекс пар. Ну, в общем, прай ниме, но хайдағ требование полған, прай нимеге, сурығға ответ пиргебіс. Прай пу тоғыс аал аймах паза городтардағы чиит кӱресчілерні улуғ марығларға тимнеп алар ӱчӱн иділче. Хакасиядағы кӱрес уғаа сіліг паза аймах мекеліг саналча. Че сағамғы улуғ марығларда анзы асхынах. Кӧбізі пістің республикадағы кӱресчілер пастағызын ла араласчалар. И сағынчам, ну, оларға аар психологически и, ну, и физически. Хаҷан пасха регионнардаң килгеннер, тоже иң кӱстіг кӱресчілер, сағынчам, аар ох харбазарға. Аалдағы тренерлернің чооғы ухаанҷылығ пол парған. Пу марығда иң кӧп сыйых Новосибирск облазы чыып алған. Олар 13 сыйых апарыбысханнар. Ікінҷізінде Хызылчар крайы пол парған, оларға тоғыс сыйых киліскен. Ӱзінҷізінде Омск облазы, тӧрт алтын паза пір хола медальлығ. Хакасия сигіс сыйых утып алды. Иди пастағы орынға 71 килограмм кӧдірімде Антон Пахтаев читкен. Аның харындазы Алексей Пахтаев ӱзінҷі орында 60 килограмм кӧдірімде пол парған. Піске идӧк ікі кӱмӱс, тӧрт хола сыйых киліскен. Во-первых, Хакасияда развитие, популяризация спортивной борьба, чтобы, ну и мындағ мероприятие, во-первых, командировка, если парза пасха городсар, финансовый нагрузка парча. Но піс иртірген организация, пістің прай, кем тренироваться полча, первый номер, второй номерлар, пятый, прайзы харбасчалар мында. Сыйыхтығ паза чиңістіг орыннарны алғаннар амды Россия марина таллағ ирт парыбыстылар. Грек-рим кӱрезінҷе федерацияның кӧрізінең тимнегліг тоғыста алҷаастар кӧп полғаннар. Олар прайзы даа санға алыларлар. Аннаңар килер марығларға тимненіс пасха оңдайҷа апарылар. Андағ даа полза, пӱӱлгі марығ салтары 4 баллға палғал парды. Ирткен чылда Хакасияның піріктірілген командазы алты ла сыйыхха турысхан. Амды ол сан кӱмӱс тее полза алғып парған.